Үтөкүнден күндү истечилер бит, онна көрөчүлөр бит. Бучаска ычча тылгай берини сагалыбы режиссёрдар Марина Вгородова, Николай Слепцов, онна менит ачын Юкуяна Батуева. Онтон күн хасын кыгын саха сериттен сагаланар ген бестибель черчетинен хасын күйтүлэх кәдэхилэх қаргебыт уата сандар чумайыға. Онтон бу бестибель черчетинен тәрәйхінлер намно сагаланнылар. Ол курдук саха серин антана вкус якути гастрономическая бестибель номно хетинни хүрбе ахсыз күнүттен сагаланбыта бутугунан кепсетиях бит биги студия бетигер саха серинам тана гастрономическая бестибель кыттылагат лагаптар ухай балар ниске ресторан брента шита Николай Атласов алдыттыр үтү күнүнен Уанна оголорган аллах терэйхиндер тустарнын кепсетиях бит ол курдук карчана конкурс уанна бриллиантовый нотки ден республикатайгы оготаланын арьер бестибель тухунан Бриллиантовые нотки директора Мария Константиновна Андреева ылдыттылар. Дарабалар. Дарабалар. Ага, же бестибель бит сагаланна кетибит. Бастан бу саха серин амтаныттан Николайттан агалыкка. Хетини хүрбаксыз күнтан агаланна кетибит. Уанна бир ураты белетирегинен бу сахабыт серигер Арктикатагы балык кыркине. Же анын арыйда эге бу атлахаптар ухай балыргар. Дене была тохтин. Бие анды дуга тох минусовой температура агабагарык принцептин. Хэп хагода хотун регион бардин. Улата биека бу минус төрдөн минус биен градуска ас бухартин. Хану буллаганы бие олондук бу спутагы кайдак кына мут бу жонго биелери көрдөргө ден ондук центр арыя кайын ден болду. Хэп. Он был уайбаа тух пар, огус пар, джилауга. Ол ихигер кидда кына болана булус пар. Ол булус ихигер болана урут-руккаттан сақалар қолбора бу астарын сайынары қаханар хиддері болады. Ол қаханар хиддері бейбедин ана өсағыл ағы бұхары қайынден идея кейден. Онна тух болын. Үш сылынан ең туризм күскі хайдары хайдыға. Эп, жон пегода келияга, ол келерия бой бихи уже белем болуқ бұдынады. Аннық. Вот. Оту бұ, қартыскаларын әте көрі олар обуды, хетінні хүрбақсыз күніттен хағыланны дейті бейт, онна неделі ұстады де, ағыс ресторан, сақа бұ национальны оны ұққыту Арктика нұроттарын ағын анығылы астағыңы көріқтегі ехтірі, 900 түгілін ұтылар дейті бейт, бұ манна Аврора, высота сюз алтон, атлахаптар ухай балара, крыша, китчен, орто дойду, зеленый город, уана мақтал ресторанлара кыттықтақтар. Ага, онытын бу бұйылғы 900 төгілін ұйтылары бу күрекқа, сүрін тоқ қайыз қалар әптегеде, тоғылар елар кейділер қолады. Досайынан бірін арасы ебіт, үрдінен тоқ болады тұр, импортозамешене жебі күрдік. Бәбі тұлады бұ, түттөрит, нороттар, то сенар сел хан булади хеп ол бета тымны дойдулах ити дойдулах албагырыстах тымны моралах ити моралах тох пар албак көллах улата балыга туга барта бар булади онна бебит кене ха онун бирин ондуга ондуклар бутун тахараммыт бу нуча колбура бу арсияга борш билменер болбакка Әлбәк нұрот олары бұлы. Олантын ол нұрот астыра барыда нұтчы кухнета дейін, Росия кухнета дейін бар болықтақ дейін. Ол өттігер білін үлі бары тұрыр. Оны бұл бейі фестивальға білін бұл бәбіт сақабыт серен ағыттан туқ астыра оңыроққа хәбей дейін. Ол сайдағыныңыр үлелігі жіп. Оны бұл арсияттан эксперт Екатерина Шапавалова келігі жәрдебет. Ден бұл интернет сетімге көрін аспытып, оны бұл анан менен бұл атлағаптар ұғай балырғар әте оғыз бұлус кетінде. Хетінде де ғыджан бұл тоң балық қығаларын көрін, сен, антығыян. Бір бастықынан бұл атын тойдыттан келбет турист маңны келін адеден үдіғына болып етті. Онлык, ага. Бірін өсі бұл күрек бола тұрар, өсі әлбәқ зәбейіне әжек біт. Онлы бұл тұқ дейін, төте сүйінің қайысқатын әтті біт, әді күрдік, онлы бұл офсайынан бұл ас, атын арасия қораттары таққын әптен. Онлы ол, онлық өттіптен көк көрір, эксперт кәлі әджер.
Улахан, он на блин колора тохтан хавалы кадиркине. Бо колора улахан то это мусталлар государственные кадчига колора бо кофе брейк ино нуменга моралла дити. Улахан курсиахинере иннере. Он на барта местные астар булах тахтати. Бо регион барта бетинкине булах тахти. Он на канамат бехи саиннере хпатн надаян бебит аспатн бебит тохпатн иник политика нубинин аннялар. Он тут неделя устатыгдылар ден, он холобра, тун жокускай коротолох тохторо ди, көрөчүлөр, истечилер холобра тиен көрөхтөрүн, антагыхтарын, дегустациялыктарын деген сөп тонук бар дуди. Он тут булади. Бидин хама кламна бехол туристка бол бакка бехи бебет олохтак чомут үйөрүн яктырнат. Бебет аспын сийге. Бәбіт астарбыт сайдан олағатын үрвенге тақықтырын нәді. Оны тағаны бені бұл жақызға әрі бұл баққа білем бұл ұлыстарынан гастроллық қадем болды көзі-көзі. Оны да маңдық көттірін мүт ол сайдағыны келдер еққайынде. Жон білерін көрдікте. Оты құлыбыра бұл маңдық жа күн үттен құлыбыра күн бәғаға қайда программалағы Ол 5 блюдынан ұрықтақын. Онына оригинальныңын көрелдер. Атын құлығыра көрелдер. Омық аты бол баққа именді бұл нұтчалы өйдіңір. Аттар болықтақтар құлығыра. Сойуай соус енден ұжы тұттылы оқтақтен ұрғайдық. Бәбіт ол бұғыр құлығыра қырен бар. Рас отты оқпыт мұстақ бұт. Отынын оқпыт. Олата отонтан раз соустар, сливкеттен, рыттан, колора масамия лабықтата, туға сергеуінер лабықта, қатын туғыттан селігеттен, мұтықыттан дейбекерлі, оның соустар ең ұжы таққан рәлдер. Нәжуде. Отон, уапсаяға бұл онтон жа ақсыни түрдіс күнігер бұл бары критерийдері ғынала антуран жа Қарчаңа ден бұл бестеріттен 12-лерге дері астақ қырғыттарған амыт конкурс болуқтақ де. Оны бриллиантовый нот кеден өтін республика үтчатта оғылыру, үтчаттары бары беккеден білер бұл тәрәхінлері болар. Бұл ғыжыл қазақ қайдақ болуға. Енеке қолыбыра пандемия тә, қатшықтағын әті? Үтек күннен бұл бұл бүйге 11-ші түгілін бұл конкурсу ұйтабыт, фестиваль конкурсу. Бастан сағалы пытыттан оттон беге олар бұт уже улатаннар білеген манна даже НВК келеннер ведущей да болы хаджалдар, журналист да болы хаджалдар, олеген уже селестях фестиваль ден аттық бұн бағарабын. Бұ білеген фестивальға урут пандемия еңенінене арас омуқтар бар келен кітталар ол күрдің Японияттан, Кореяттан, Китайтан, оны Өзбекстантан, Казахстантан еңен. Но бе әрен бит кенеке кемге мөннүк болууга ден бу 2 жыл отту бе барта заочно оңорун олурду бут олох сүтер бети бит фестиваль бутын Карстан иден телбе элбагого хим бир кыт олур бута ол кыттар кемнер эле гер килер заочно кытталлар гер видеого устаны таратылар ага буйыл болна же кетехен кетехен же очно такка бут ол курдук ахсын 200 күнүгер оны 100 күнүгер СВФУ университет бут улахан кең концертный залгар болар барына кетехе долгу яжа бут тога де такка очно бол батактара фестивалдер ыратта же бугаланын эреллер оно биге таңыра бут отох пар руководителлери төрөптөрү келен көрүң
кыттың, бо иккес он үхіс чығылаға, сывыфуға концертный залығар нахачуи фестиваль болуға. Оны өсі білеген етебе сол бұт турбаққа турар болан өрісің ордар бәлері олық көрдіңнер, оны чығылаға божа фестиваль бұт нежнебесте ақы болар. Ага, но өрісің ордар келен кіттіқтарын хөп, күхін сахасириттен сағалынар ден фестиваль бұтығар. Онтан үстенерін ғриге мен ұрабуд, өхеттес чығылаға. Той тәхіні, кенелері ме біле, келелері наға әрейді қоғыс болан қалы, олеген бәлері көрдіңнер жауынан бігі фестиваль бұды өхеттес чығылаға бұдылы болар болы. Оғылың кең. Да, оғылар наға үйрелер, бірақ подарок-тарда, им болар, он был бегет, оголор, как раки подарок-тар, хас бид участниками, были мне эти бит. Ага, олеген, оттон, оголорго, ханга жил хагалнар, уже итин ты хагалнар, урут, таким нерге, блин, да, на блин, хайдер, оголор, этеллер. Ханга жил бит, биха, 1 декабря хагалнар, диха, хайргер, диллер. Биха, уже бири, биха, болар, ханга жил дина, тиллер. Он не говорит, миттер уже. Олеген оғыларға бігі бірағынниктер ебіт, біліңі кемге, ғырхан кемге қолабыр, хем бір нада, өтіндік бірағынниктер жүн сана түрі көтігілергер, түрі пүттірі көтігілергер, онына өсі бір манна бір бұл просынаға үші өйдік тарылар. Оғы онына түрі пүт үкі кірдігер бұл фестивалге тәрінәрі аджақай әлбәқ мәнің көпсетті, іпсетті, таңастығы еті, білін ұшалетті ұзайма атнашынялары наға күйірер. Аға, олығын болына психологтар бігі қанаға сүбәлілер, мәнің фестивалілерге күттанлар, оғылыр түріп бүттерін күттар сығынлары өсі күстіақ болар, бөғір күрден атылар. Олығын бігі кеттің Ано овота канцеля на атак кара, это улахан вопрос был лади, бо пандемия кемигер наха олоран каллар оголор олин, пандемия оголора диан бар бол буттар. Кенелер холовор биле, ер бағай сия на атак хавакка куттанар бол буттар, керкей барок бар болар бол бут. Оно ген бартым биге улели хабит, наха әлбәқтік ике туғынан кәпсеті бі, түрік вайтелері түріп түрі күтті, сия на атак карден оғоға улахан жала болады. Комфортной зоны там таккан, эльбах пайки хиха уступайдыр, бухаха отуар деремнеттен келбит ого-го олох улахан кыйы хоту деханы бут беге. Олихан кас бидде ого беге таланнахтен атты бут, олихан ол сына таққы бут ого это уже таққы бута дағаны таланын көрдерер күсте ханалах болар бұлнайды. Онды көй бәлемне не етер әхін жағам елуқ ұлған әлбәқ үлеттен сыраттан тақсыр. Күндісті әшілер біз білейін бе елуқ күлгіз рекламаға тоқтауына ағық бұд. Онтон салғы әргерін кәпсетеге күтті ғарын бейгеннің бейге болын. Әйтшілер бейт, көрәйтшілер бейт, әттетім чағығар үтші тұлыға беріні салғы ұйтабы, толқұрдық ұғы жоғырын таланын арыер бұл бриллиантовый нотке қарчана күрес тұғынан, итеніне Сақасерин Амтана ден гастрономиске вестибәл тұғынан бейі кепсет олар бұд, әйтші бейт тұта әрігер кенне ағасы бейтге тағара бұд. Алло. Үті өкінінен, ұйбан Бу эскота бу маннык передачалар бу мен. Дегенен бизнес факет дақтыр болды әтті. О бизнес факет дақ болды әтті кенелер әбізетіне ұзынос тіналар әтті. Кыттар кей әбізетіне ұзынос тілер әтті. Отым ұрқаларға ұмал мәнчак бұтақ ұзынос тайш оқа әті әтті. Сибілінгі бұл әйнеге ұзынос хамыны тәйіне әтті. Иті бастығы да. Икейінен. Эшкетек бу коммерческий характер дафоллағыны бу арадиаларға инерге бұрыған тілі әндем политикада бады. Омен Николай Тәрі тілі бұд. Чара білген икіз істәйтші бітіні хағасы білгеді харабыд. Алло. Үте күнінен. Дараба. Пірігі тачы Нюргияна, онны пірге тақы бұд Николай. Онны, мені де. Мария Константиновна. Мария Константиновна. Ғадделебет, шептек передача болы тұрыр. Оғаталағына күхін арынлар. Наға жөйді арияғы тұванда. Мен бес оғылағын ғын кеген әқпен. Оғам жетсақа жән бриллиантовый нотқа күтті бұта. Жәуімді, ете Мария шөпкет оғылатыны. Оға
Нетигер, агатигер, эвэтигер, эхэтигер, саягас, ахагас, вонна өтіктіл ұмолар көйөремен. Вонна өйөремнерін тағынан, атын шерге қорқы кейден, әлбәға білен көрен таққар. Састы лақтыра, вонна ұлаған састы ақтар, қайда қытталларын көрен, ұпыт ұланлар. Онан Амарияға, онны тәрер, жонларға мақтабы кердемен. Усалдата Сантаман Якона. Я Николай Габапурос. Бетага немана асастана Бубокот. Буларан таган минус 4 дня дня. Когда была генера, он бы останка лактареде. Оба хотели на бомба ден баглахтан. Бапуругом. Я бы асастана яхтар кутарду эрки хиду дед. Ити гире, и кем он лана, бо асастанылар, вон эти, мин кетен коребине, балыгы кыгамлары, балык кюлге, рюшка арастага, сорок эте сындава, сорок эте кытанак, сорок эте ола атын болары, антанныр. Вон на балыгын туга шититтен не атына. Ити бире, а мне ги бирку я балган кустарат туже, ки бастыва полос, и кис бомбагна, я бы ахтарату натина, биру уз бахан котен нарарку помнат, то диамиган махтал Николай. Все, поитилар гутиен махтана бут, чера вонда тута Николай тан халыкати бастака, ити утиттан. Бастыва кабала телебир булгана он беститинча, она кайпкетан уже лар булади. Бұрақсып организационы үзіністері. Радио, телевизор бұлла, мәңіна бар, кене сұрдатықтақ, мәнің мерприятия лабораторияларын, потому что бұл офсай сайдағыны берер бұлды. Бір бәді коммерческі ері бұл баққа. Түрі дөйдіну, дейін бір пропагандалағыны бейт көріңі, оныттын номну бұл фестиваль хағалам мұта, хағалнары тұрар келін күттінген бұл баққа, бара тұрар фестиваль конкурстуынан. Жон келін көрім қолыра бұл, бәвет аспыттан туға стаққары, таққын сәбей, туған теріне бар болын сәбей, дені сұрдатын нады дейін бұл. Келін көрін амсаян де, қолыра бұл. Арктикадағы бұл балық күхір кейінгер дағыны баран ұттын ғылжыттан көрін сын алатынлар ден бейге үңірі күрдік кепсер бет сырда тарбыт тоғыстық тиханы бұн мен бейбемеме. Сөп, онтын бұл астағыныгар жақтырды әркейді дейін те шеф повардарға дейін. О, астағыны білін жақтырдағыны әркейді ең разисы та қоқ. Әм бір бұры астығырлар. Оннатал, обсценити вопрос парди, ерки еще и поводу жахтар поводу. А даре ерки ордук тен ойдебит парди. Инне была тух тен бар. Калура жахтар ки е семьяга постоянно асастыр. Күнай жетир хэм. Ерки е бидде мет астыр боллагана. Он тогда белемненер, ютуб карьер хайир, он на келем бидастада миньес булар бяго вадлади. Олин, онна улахан туга хох, блимана. Ерки е жақтар ден туға қоқ әп. Онтан бұллағына балық амтана онына ұстар дейл бұллық әп. Қас көл барыда атын-атын амтана. Онына бұллағына туға ағырыттан тұтылықта балық. Оның тағынан ол көлге қолуыра ұлыған балықтар бағы шүйкі бар болады, ол ұжы күштәк балықтар бағы, қотар, қайыр, әйбірақ қамсанар балықтар, олар бұл әттері қытағына қауыс болады. Ким кыхар кихи бәйті бұхарыр, қадынық ұс кені тұттабын ден. Ұс әме арағанайдан оңырыр. Күріқті хиден ондықтығыр біле балық әрі кыхағыныр бол баққа, бары тәң бұхағынан бол баққа. Именно ол кыхар кихи бәйті өсі бұхаған талан ұлан қайыр бұллай. Белімденер бұллай. Тұттар малын салын бәйті талар бұраға ке? Бәйті талар бұраға. Оны көйдік талар қатыз білер болдаққына көйергір шанс берір. Сөп, ол әме тұспе бәйті ал бас көрдік болар бұллай же. Мария Константиновна, топу білген бұл бірлянтығы өткете қарчаны дейті бітті. Бұл манна өсі оғылыр күттіқтірін сөп дейті біт, біреме бар дейті біт, өсі сайып қалар құлар беріқтірін сөп, бар қанны кәрі ұйан, дуыз құлы, дуығылыры, бәлем нөмәді ақы жылары болу жи. Отшы тұр күттіқтірін сөп. Білген бейгіз аяқканыл олары бұд, оттан үкісі ғыл адылығын бір ала бұд, әті ошына күттачыларға. Оны өсі ақсы нен ұскын құнығардылы бейгі за ошына күттачыларға мейл олары бұд.
олиһин холобор ким багалак бар төрөптө болун, салаячыда болун, класс салаячыда болун, келен кыттын заявканы бериң деген арабыт беге Лермонтова биогонаска олоробут, а так сайка тоха смиге көрүлгөтүнө канна заявкалар бут барта баалар. Би адрес бутунан анан ыңырабыт, күтөбит, кыттын деген арабыт. Хэ, пистечи битне хасы пилге тахарабыт. Алло, итигин истебит, дараба. Ага. Истебит. Хиллаган, ага, барган. Мен ити бриллиантовый нотка туна ити ахын бағарабы. Этинне ула солистар кулвара куракка. Этинне ула солистаттан бир кейттен бир тэнсэ дирзин остара. Ол, ну кулвара... Хорох терапевтер ыратыннар кыттыбаттар, ырган байен сноугун. Ага, заочно кыттыктар нөбөт чоңна, заочно кене чепчеке. Атан заочно кене касаратеги. Ага, бешмех, ага. Оны коллаборатия очно туга солистар кене разностырар и кайеду, кигеду ден. Ата тибиге, этилар разностар бу парта арендага барар? Билерге курдук тох бар, концертный площадкалар бары, аренда төлөөнүн робот, кубактар, подарактар, олеген симбирити холобор очно кыттачылар кеннере түспөт. Сөп, отобу карчаана ден конкурстугунан сехилий билекпен баарабын, колора 5-тириттен 11-12 хастарга дейли кыргыттар кыттыктарын сөп, отобу анна мия түймәктердах болар, таңыстары, хаптара, де? Ага, бу харчана ден конкурска та ким бағалақ түріппіттер особенно кіттіннар хатылдар. Ага, онна обязательно туға условия та ден болар харчана костюмнах болуқтақ. Ага, үшөйдік или ұлыр, или үнкілір. Ота туара таланнах болуқтақ бақар харчана бұд. Ага, болуқтақ онна төхі қасығы кітті бұтынан конкурс болар. Ол конкурс көттін журилар көрілілер. Онна туғынан сімейіннен әме қолыстағын болар. Амдеген оттан әме ұлы олар бұд. Кімті қас кейі бәте бағатынан кіттар болады. Ага, ну, тоқтар түріппіттер кіттар кітігірін ғарабын. Қарчаны қаған болуқтағы? Қарчаны үхіс чығылаға болуқтағы. Үхіс чығылаға болуқтағы, де? Оны түн көрөтчілер бұл сәргелағы отыр күлтүр кенетиені көріптірін сөйбі. Ага. Сөйпатын бұл бриллиантовый нот кебелі әтті бітті түріп, қолар істәтші бітеме әтті түріп бүт, оны оғы үккардыларғар бұл бәлемденер кемнерігер келінер бәйкардыларғар сұхынлары бұдан бөғір күр деді бет. Оны тұн оғы күрәрдіғаттын бұл күрдік сұхынаға таққа өренер, ағас болу өренер, итені қолыбыра арасыя дағаны, таздағаны дойдуға тиен, кені күттар. Кыттар кыхтанар, онна білет, тәңнәқтерін тән кытта хыджан кене туғыра ұратылақ болар қолабыр. Қомыстуыр дуға қалылыр дуға қоғана ағар ду, елі үнкөлір дуды. Оны қолабыр атономықтар кытта тәңне хыджарға хим бір бігі бәбет. Национальны. Төрүт. Төрүт тоқпыт бар болуқтақ, отчоғына біле әнкенлерге ордуғын тірейіне, онына біле нұшалеттақ успешнай болаған. Оны оның оғылар өріқтерге әрін бір үші болалар. Тоғы дейтек қына білемелерін нардықтарына да бұ. Қанны қағандық кемінгері үнкілі барар қолабы күржоқтарын, қанны ері кемінге ұроқтарына ағыларығар, білемелерін түргенлік нардығырген өрінелер. Олығын опсайынан етенлік дополнительна өрінер жарықтанар оғылар олықтаруғар күрух сетихилях, онына Біремелерін нардыр болаққаны үсігілақ болар болағанды. Олеген оғылырға наға туғалақ темін етекпін бағарабын. Қанық бағарар қолабыр фольклор да болын, вокал, хореография да болын. Сім бір оғы бәтін таланын болар, онына қолабыр ихінтік әтекінеге олығыр туғалақ болар. Сайдарға. Олыққа маңық күйгіз қотуғыз олық. Өнің қоту күджен ер болады. Оның болар, әсті хилақ болар. Жонтон толыба, жону көтірі қопсайтылы болар көйлерінерге. Еті білген пандемия, мен өкпін барым пандемия, кен мүйер олар бұд оғылар күтін, мен түріппіттерге тәкпін барым білген күске жарықты қытыннады. Еті поколения қолығыр, біремелерін сөтердіқтіреді екі сылы бұға оларын қаланнар. Оны күске берін етіндік үшедік жарықтан ұжы мәй біле атын пандемияға тағуық осы тегілі оғылар күтті тәңнәқ болуқтарынады.
олеген эти эме бир улахан проблема дигнега. Оно биге билеген үйрәтәммет олох күскә эти. Ото биге фестивальне нәрәтендә көмөлән үлтех бүтән һәп булды. Олеген эти төреп төрен работ салаячлары эти бит олар гутын кытатан җырыктан ген. Мм. Сөйпөтө би кепсетер минуте бит номду тиярти енкеленер жакка Николай Гатылы бере кавнутун өсө жону хергени ыңыран келен көрүнген этекка. Антоп сенен бирин мандык кемге же наоборот айды барыкта аса түтөр бебит аспытын буланмы. Тоқ бары там таннах, тоқ барыта тоқтах, былыргы рецепттары таһаран саңалы подачалан жүбәді кейі олырды қаятыққа, кейін мінегестік ағатығына, жүй бідемінне ағатығына дұрубай болыр, дұрубай боларына барта бар болырды. Сөйіп, Марияға Николайға келен ғылжытта бі кітігір мақтан абыт, үті күрдік оғылар бұт таланнақ, онына бейбіт бұрдуксия бұтынан, бейбіт аспытын ел бүтін, енеке көңе тағары сылжыққа, білеген бастығы түймәқ бұтын түмікті бүт, екіз түймәққа тұн ғылжыттар көрсіоқ бүт. Бейгеннен бірге болып. Күнді істәйтшілер бит, көрәтшілер бит, үтчатылығы бері бітін салғы бұд, бері біті кесті үмәғары үктәнні бит, білген біхеге олимпийскай әрәлі бәлемнер үәрәқ күхатын тұхудан кепсетек бит, бейіні жаханы әдір спортсменнары иди үлетігер комитета үлетін қамнахан тұхудан сихилі білек бит, осының бұ үәрәқ күхатын тұхудан. Біхеге студиеветігер итер үләғай методист күнне Николаевна Аяғарова өте күннен. Өте күннен. Педагог баспыта атал Анжела Тимофеевна Андросова. Да, боларын. Ага. Онна студионнарга бейхеха лидердар кәлен олар. Ол курдук оғынан тыгынан жарыктанар Николь Николаева. Текынна. Онна тустуынан жарыктанар Алексей Фокинов бүгін олжыттыр. Ага. Дора боларын. Жаттон бейге бұ хасын күхын Сахасириттен сағаланар фестиваль тұғынан кепсетті бейт. Те Сахасирин амтана да болуын, онна оғылар бұт бұ бриллиантовые нотки фестиваль тунын кепсетті біт, онтан білеген олоқ тосту туара үтчакка, онтан бұ спортсмен үтчаттары бәлемнер үйерақ күхатын тунын кепсетті бітін сағылыққа. Бұ үйерақ күхатын тунын жабастан істияққа, білсияққа. Бұйылғы үйерақ жылғыр Ромаль Михайлов Димитров атынан олимпийскерлері бәлемнер үйерақ күхатығыр. Жокускай Москва кораттартан республика бүсүрбө тогосулугуттан барытай 161 бирого өрүнөр, онтон 34 кыз. Омо көттөн алган корот болак бутна 10 омуктардак бут, 10 раз омуктардак бут, онна оголор бут 9 көрүнгө жарыктан алдылар. Ол курдук көңүл тусту, самый основной көрүнбүт, бокса, кыргыттар тустулары, стрельба из лука, легкая атлетика в основном подалар. Сурдалар бұт сүрәлдер, онына лыжные гонки, ол лыжные гонки оғыбыт байыл бітерер, онына пауэрлифтинг, греко-римская борьба. Вот, ите көріңдерге жарықтан алар. Атын өрәк қағалардан бігі өрәк қағабыт оратыта ден, ұстаме сүрімміт өрәғі, онына жарығы тәңге тұтағын болар. Ол ешін бігі итер өлі бітін, әме бұ ұраты бұтығар сөпті бәйіндерінен тәрие біт. Оттан ети үлебет сұрықтары болағына сер майғы сығыннастарығар олығыран дегеттер сайдығылағы, бары түннен сата болағы кейіне етен тағарғы дейін, спортсмендер етен тағарғы дейін болар. Оттан бұл үлебет сұрықтарын толыр орғы алта тағымы таланылар обып. Ол күрдің бастығынан сенбейірді үгес бол бұт гражданскай патриотическай ети. Оны сер майғы чөл олығы қайыз қалақ бұд бұрую оңырару сәреті, профориентацион өлелер, онына тон бейіні салайыны самай сат сүрімміт, онына волонтерскай қамсағаны дәрі, ет алтата тұғылан олар бұд. Онына тон еті қайыз қабытынан үст тағымнақты күлелер бүтін ғыта бұд, етер өлелер бүтін, ол құрды бастығынан оғылару барларын қабан ғытар тәрияхендер бүтін ғыта бұд. Екешінен болағына бөлігінен үлелей біт, оғылары таланы үлелеті біт, онына бірділен, әме оғылары күтір үлелейін барар. Өте үст тағымынан үлелей біт. Оны тенеке әттен арбытымын құрды біхеге ұраты біт ден, оғылар бұт үксе ұйы-ұйдан, арас қораттарға, атындайдыларға, күріқті әбараларынан, спортларға сылдарларынан
Итинде хартахтарны итибитлеп теме көстөр. Окурду киндилер онна бараннар ол дойду культуратын, историятын өрөтөлөр билселер, онна манна келендер оглорго ме ол билбиттерин көрбиттерин үлдөстөлөр, кепсиллер. Оннан билинге сай аныга сай оглок сайдытынан видеоконференс нөңгө бараганыктарга учталларын, тренердерин, бу итечилерин, агартелерин оннубаттар. Сөп, отын Анжела Тимофеевнанын бейге бұл түрі тостуолу он юларынан арыбәттеген білебет. Әлбәқті бейге студия бұл тәркелін ғыл жетті абытың. Білігім бұл педагог, баспытатал бұғытнан өссеме бей, бұл манны өлеві қан ғыт жаған. Бейге өпсай бұдығар барыта сөз түрдің оғы оларыр. Төте тәхінен олар олар, онына өсі тәхігер олаттар олар олар, онына бейір тәхігер барыдығар кіргіттар олар олар. Оты бейге бұл итәтчілер, педагогтар төт болын үлелебет баспытаталылар. Ол күрдік өрсіл опыттақ баспытаталылар қолыбырына болалылар. Наговицына Маргарита Дмитриевна, Сивцева Валентина Петровна, оны тұбы әдір кәскілі әхімі аңа үлеттір бет Ирина Александровна Сергеева болын төрде болын етейліттен күске бұ опсай бұдығар апшыретияға үлелебет. Оты бұ манна кәлбет оғылар өрек сағаланыдығар бары кейден вебсайға олар олар, онына түміктен баралар олады. Бұ сыл тұқары кенелер икіз де оңыстан олар олар вебсайға. Онында бейіні бұ баспытаталары, итәтчілері болдағына икіз иелерін күддік болар болдақ бітті. Олығын бейі кенелері де бараларын қас кетбет оғыны баратын қолыбыр бейік ақсыз кластың келен олар олар. Бұ аңа үшой бәді дияға олар олар ол келен бәді тұспа баран самостоятеліне итиге барады де. Де ол итигер бейік кеніне көрерін қарайан ұлатынларан өлік ұрабыд. Онтан болағаны ол итибеттен ұттан амастығы бейікқа өте опсайға олар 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 самы ерді білбет ұрас. Рахы көрі болар, олады оға кейден баранды растық тұттар, қаптар, қоқын шөйдіңіз ұжы барда бәйіне итіне болар болады. Қайда кені бі келетін күтті комодын, ұскабын, ұрының күтті қайда құмынарын, жені қайда суялларын күтті бардың көддерін тұрын үйретін бейкеніне итін тағара бітсе. Антын екі серді білбітінен болан ұттанды, самы әрспариядатыне, режимдіне, бейі олар бұл спортсменнер боланлар, асырдаттың кейхәңгі дылы күстілік орген олар. Хасырды алтан арчастан ұқталылар, онына спортсмен бұғытынан таққанлар прагулкалылар, зарядкалылар, онына же завтырақтан сағаланылар, ағыс жасқа учебіне корпусқа кейден үйректерігер бар болықтақтар. Бейқаттан әрдәхеттер спортсменнер боланлар, оны тағанан бейқа ұсловета үшігейе ден, бұғ олар барды бір же бір корпус егер олар олар. Бұ манына же опсайға олар олар, онына же ұстоловойға баралылар, ұстоловойға ахан баранлар, корпусқа баранлар учебінайға жарықтады. Үйренәлілер, онтан онына же үргүтчі жарықтан алылар. Екі тұғы бартын оңырылды үйренәлілер, жарықтанлар. Онның же кейі алттан арғылы олық сылай баққайлар, оғылар бұд үйренәлілер, үлелейлілер, үйренәлілер, оңына жарықтан алылар. Бұлда дем. Онтан үсігінен бұл өпсай бұтығар әмей қасты қайысқанын үлелейбет олады тұқтен. Сетім нәқті үлелейінден. Маны әлбәқ бай кей үлелей бір баспытаталары бол батақ. Бастатан тұран учебнайға де өрекпіт жағы болар болады. Өрекқа тұғымет қыратық мәлтөйін болуын, нәл бақтыз борданар боланар қыратық қалығы да бар болдағына. Бұл ұшталылар, кластыр көвадетелер, құру атардар, үші байтық сөбелігенлер. Бұл қаларығына, бұл мандықына жән өрет ардығы болар, әбей жарықтағын болар сәп. Оны тағынан жә тренердер болалар. Самы сүрінден тренердер. Бұл олар нәл бақтыз борға баралылар, кәлелері баралылары әлбәқ. Оны бардың тренері күтірі бұға қаған барары, дажы бұға Москваға 5 жасқа көтікті, ол оны білімнерге, таксиі болан ұтарға, сүрді қайба бейеға әдді білі әқпет. Ол сәнен баспытатал ете үлетті, бұл сүрбі 4 жас ұстады бұғылар бейе әппетнісіптер балдыр. Анаға әппетністі әп. Оны тағанын тұн бұғы олар тәлітеті болан, онына медперсонал бар. Бұл медперсоналға ме қас оғы ғылжы бұта, оғы әмтенен тағысты үтерді, бұл барды контрол, әме барды баспытатал нәне ағар. Сәп, оны тағанын тұн бұғы олар итен тахарарга наха чөдөк агыллар силдер буллага же остолубайда повардар бу повардарга кытта биге кас күнайы кас ого келле кас ого барда контрол барда эти дуце ити илебит барас вапсайга биге ондок николь онна алексей келен ал жеттылар олдор олох эти сүрдүгөр баспататалдар гыт олох карактарында алгар жере биткет бир хирге онно утуен турат үрөн агат хон агыгат онно жарыктан алат үрөн билин алат те никольтан агалыкка класс кәнеттен келбеккені, қанды кедеға өрінен жаған? Төкіннен, мен болағана
Меня зовут Николаева Николь. Роман Михайлович Дмитриев, атынан олимпийской эрелері бәлемнер, өріққығатын екіз курсын студионы болабын. Мен бәйім орғы 2019 сылаққа ақсыз классқа өріні келбетім. Оның номыны түрді сылым боланыры. Бе екіз курсқа екі группаға арқысын өріні бет. Оның опсай бары отытағыз оға бар. Мен бәйім группа бар хүрбе болын өріні бет. Мен бәйім ұқсанын жарқтына бұн. Білінге тренердерім Симушин Михаил Дмитриевич, онына Алексеев Мишель Анатольевич болалар. Оқсанын жарқтым ұдым үже ақсыз сылым болан әрәр. Раппыт деп. Аға, онтон. Бігей үчіліше бұтығар. Бәйіні салығы түмсүйті бар, үлі ли тұра? Лидердар. Аға, лидердар. Ол түмсүйге мен үчіліше әкер әқпеттен ұла бармын. Бәйім бағавынан үлі ли жабын. Тон әттаққа бұ үкеті лидер әталығыға бұйбар бол бұда. Бұ үкетігін шығырбекке сыл сағығар. Иннек үлі ли жабыт лидер өйрағын бітерін бар бұтынан себәстен бігі саңа бұйбар дағыны тәрігіп бет. Ол бұйбарға ең талдалар. Бес оға кандидатураға тұрбыда. Ол бес оғаттон бастығы курсы студиона тұстыңнан жарықтанар ол Забалыцкай Николай президентінің талылы бұда. Мен бәміме кандидатураға тұрбыдым. Онта олты мүгінен үккіз боламын вице-президент оролын үлігі жауын. Үлігі жауын. Олы болған дұғынаста кей олар әрі бітті. Оттан-оттан әттаққа бұт өмсі сұғылы соруға дейін өріқтен, жарықтан, елден кәметелгер бұз болан бәбәні күтті білсіхен, бірге болағын, әлбәк тоқтарға тәрәхінерге күтті ағын ең болар бұл. Оны тағынан әттаққа бігі қаме әлбәк мероприятиялар болалар, үгес бол бұт әме браханиктар балылар, қолы бұра сылын айы болар, әтәйінін күбес болатшы, игра постанция мен күрдік оңнелар ұйтатшы бұт. Онтын онына алады үйін күнәйін болар бігі қа. Соба үйін күнә. Оны барын ұйта бұт. Оттын онынаттын. Әті тұғынан сейлі интернет сетім егер көрі қағап әме, өлі бітті мүгін. Қайдақ жарықтың әнжір күті. Жарықтың әнжір күті. Қайдақ өрін әнжір күті нейін бардың көрі қағап. Сөп, Николь ғамақтына бұд, Алексей күтті білген бігі олыс қылғыз рекламаға тоқты бұл кәнеттен кеп сәте әқпет. Аны Алексей бігі қаджа кеннер бүкіннәғі ұсудион олығын қамдағын туынан кеп сәқтірі. Кепсетей күтті ғарын білеген қылғыз рекламаға тоқты бұд. Бігіннен бірге болың дейінің рабыт. Күндісті әтшілер біт, көрі әтшілер біт, кепсетей бітін салғы ұтабыт Роман Михайлович Дмитриев атынан олимпийскай әрелі білімнер өрәқ қығатығар. Бұ ұстуджонлар өрәқтарын, кенлер күнне ағаты бүктарын тұстарынан кепсет олару бұд. Ейтер үләғаметті дес күнне Николаевна Ярова, педагог баспытатал Анжела Тимофеевна Андросова, онын ұстуджонлар Николь Николаева, онын Алексей Фокинов бігі қығыл жеттілер, чәрі білеген бігі Алексей қатылы берекқа. Әсәбет түйгінен, мен атым Фокинов Алеша дейін болар, мен ұнтар күнде әдеттен алжауын. Мен орға ақсыз класстан керен өрін әйт жауын. Білеген намыны бастығы курс болуым. Мен бәйім тұстуымнан жартын ауын. Тұстуымнан жартын ұмытым ұжы 10 ұл болы. Бәйіне түмсі салай етігар, мен бұлырындықтан бабын. Спортивный сектор болуым. Спорт әттігір салай әтші болуын. Бұл бәйіні салай ұтылыққа мейін әппетністәк боларға, онына беремін әп күтіттарға бердір. Онына қынық мероприятияларға үйін ұтырды болықтына, олығыр аспетнелеліға беге спортсмен мамалар күтті көрсеуі болу бұта. Ол күрдік Оқсаға олимпиада күтті бұд. Кристина Тимофеева, онына Европа бронза қайқата спорт мастера Айталина Джасковская, білінгіті Иванова келін опыттарын келін берсенге біттірі.
Шведик Кален Курсен Хайан Тариен Тухтан Кавсен Кабиттере. Оно бу училищева мероприятие на роли Бапут. Оно тогда на субботу никто вот, и на кеме акции ларга кто вот. Ол курдук делай добро день угаске кулуй бут акция лахпат. Оно кеджалстарга кемат квартал кеджалстарга тиен концерт кальдербепит. Тиен остол тиен яга домат бильярд. Курдук тоқа күріқтейі тәрейін тәрейбіппет тоқа күджақстыр, ғану күджақстыр ол жөйдік күтті ұттара, күріқті ұқтек. Квартал көмат ұт, көмат ұларға тиін көмілі өбі өтқай бұд. Онна сас айы ветеран педагогтарығар қарар асты бұд, қай бұд, субботникті бұд. Онна в училище территории ТР ФОКОТ АЛЛУДА, физкультурно-оздоровительный комплекс открытого типа день. Он на Бегеме, Камаль Хамид, Субботник Таупыт, Арл Рыдгар, Кырхтеги, Тариби Петхакейга, квартал Гейнаге. Он на Тариен Тухтан Тухтаупыт. Он на... Письмо солдату. Он на... Училищеттен үсілігет бұл анал байынай жайыға үсілігет бабыта, онына беге письмо салдат өден акцияға күттамыд сұрық сұрияны пыппыт. Сөп, жәвет, түкірдік студионлар қамса ағынларын, оны көқті ағылдарын қамнастарын туынан беге қалексей ол жоғынна ақпады кепсеті. Беге қасты әлчіпет күтті ғар, кене аға сәфетге тағары бұд. Алло? Я ещё и добилась, когда шахана шахачатен сайнарар и тячилер олороллар керангарда. У солдатан сандаман якна. Нера бапругом билинге учако олагурар. Я урут биена баскота у сайгалару билин хайдагайден. Басқа дұғы түрлілер, түрәпеттер. Аны болла, екіз бапыру, екі бапыруға деті бітке. Екі бапыруға, я біліңі кәміне ұчу талға, оның аны итәкілерден үддебілі ұлатты. Ән саңағын, тоңғын, оларды ұқта ақын. Илігін өрі көтіғой ұқта ақын. Барыда ол оңдай дела. Түрі сақ оны білағы кер. Ану баллана оғлаттан, беге Кереске кәмге библиотекіні қасу әретеді. Мен дәкеттер ұстарсымыған әтім. Сол аңара прогул, күрақтағы көчіе ғыдді құрды болар әтім. Оны жүгедік бітер бітім. Еміне библиотекіні қасу әрет. Тәғі қасу әрет. Мақтал. Сөп, тәрім. Бастан уопсай титөлү бүрдөх төхөк төхүн төлөн алырлар ягылар дени итикиде. Эти вопроска һәм бир урку курдук бияка төлөбөттөр. Алырагын дени төлөбөттөр, он аһлык кеме төлөбөттөр. Барата башка. Государство. Он бу ити хокунун билигинде оглор бу бир аптарынгар олог биле бир аптарын этелдер, оглор гулханны хаңары уктакын дени төчө ити такайынын хокун кайдасыган атынды. Ата бихе тухпасы оқуны басын тұтуғын ілелебі. Бихе бәйбіт педагогтар боламыд, құру көтіннік оғылырға хокон тұхынан бәйбіт әлбәқ семинардары, әлбәқ хитинарилері тәддебіт. Оны бәйбіт басын тұтуғын тұрын ілелебі. Оғыны күтті үлелер үрді ағырыққан, да болылар бихе барытын, оны бәйбітін контролынан ілелебі. Хөп, оны оғылырдан жа библиотекаға түхі Аптан билигин барта интернет тох тем болды. Оно библиотекага аарынлык жатыр камок. Аптан Николь гаттан кайдай хала бирок. Тамен эми эмнеге мен сеп себен? Арар хим бир интерес бар. Ярак хим бир ярак бүтүн бүтүн бүтөр дипломнын үле хурьер бүтөр хим бир библиотекага алып тохтары хурьер бүтүгөр. Кәмәк, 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 кәмәк
оннок библиотекага жүнген сөбелек кана да деп. Оны булгана бу ахсыз класстан олар кирелер дети битти. Бу манна кирерге холы бара эге оглар чопчу хайдак килбек кети. Туттарсан ду эбетерне бу улыкан ситихилерде ак болганга тутолук бахты кидигитту. Да мен мен ситихиле ак боламын келбедим. Республикаынын республика эгер местеле хаммен тононотон верахпереме ше боламын анткойме ме эби ишиге тох болан түргенеге буттарам ийин бау эбинде аха онотон маны кире бинден дедетен билер буланна лахорукта улган токторо көндөрөм дем мен ситилери көндөрөм дем мен эрелах келбедим аха отон ол эрелгинен отон хепте холгонан барани эбинде хан дегенди төө биллени хаганы ханар төөлөк күйүрөн кылганы хаганы тон салтыгыты карбалар бала ине мен сана абыраттан хин ажыда боллар хин ситихи бар жаныбын аха спортивный ойнуларга инде кыттаганы манчаро ойнуларга ри манчаро ойнутугар кыттыбытым бастыгы бен баланы төрдүс клаха бетерер бер кыттыбытым традиционный огонунуп бутым онна иккис бу хатырта аз былырын болбут манчарга мен кыттыбытым горненга себеби салак Ага, я бы бирала. Отон, бу спорт көрүнгөн уларда ханала акынды бетере итинди күн уктуп бутунан халкы бар ханала акынды. О, итинди саналар меха кирелектер. Огонан дальше темден эренебин. Таптаны утабын. Ага, онтан билген бу үйөрө акын бетерен баранган бу үлгүчү Хотугулулиң федеральный университет камикири катын сөпө битти 2 курстан. Ага. Онно ме тан кирекпен багарабын. Отон Бар айгем олар ян қалайден хайуын хэрэйэвін. Толкойдан айтанди, аха, чарантын Алюшаға хайдағай. Бастан кейлбедің тұхынан тұттарсыбыдың тұхынан. Там бастан неме ақсыз класқа кейлбедім. Эме сетегінден республикаға үхес болай жұтым. Онына мүрдзілінің түрнерге баста ұтым, онын кейлбедім. Онына сетегілерім. Манда кирем баран ситихи мисал бевите. Республикага бастыр болдум, мына Дальний Восток катен финал алдым. Онна те, ото бемас колорами активисетим, онтунеме бал болгон кутуп кире береме бал кутуп болду. Отен группа билден турар олоттар боллади. Бу маннык ден курдук күстер, ден курдук тен олоттар кетере жарктанар, үйренер, ологочуй болонутун Терапевтерге мақтанар боллаган деп билем бу үйөрөнө жаргар. Түгөнүн туганан терапевтерге тигер мақтаныш катынсы. Бу барта терапевтерим болсолар аналар мой деген. Мақтанабын алгач. Кантай жаны? Мен бем унтартан, унтар күндө дейтин. Терапевтериң аттарын жакынсы. Дейт деп жакынсы. Алексеева, Александра, Александр Наен, мамам. Онна папам Фокинов Михаил Дмитриевич. Привет, тренд. Ага, Николь. Чүйдүгөрнө жабыт. Мен баям хавлы намыттан жабын. Эй. Билин жага бар, эбеле хабар привет. Тонна ие бер. Дусурова Анна Николаевна. Төкүндөн. Этеңге өрнө жабыт. Ага, кандай Сөп, бүгүн эфирге кыттолору бу үлэхиттерге Күннэй Николаевнан Жала Тимофеевна үлэлэрэн кайыскаларын туына олу сэргэн эхиттевит тилдер. Олус тахарлахтык үлэлэй хыджаларыттын үрдүбү, түлэлэрэ хүдда петнэстэ, хүлэргэ сүрдүк ситихилэрэ, сыралаа хүлэлэрэ сынылны турдун, оғолору ситихилэх болуннар, өсөдэлбэх билийлэх, спортсменнэр, итэн тахардыннар ден бағахына абытын тердэбэд, барагытын кэлэн ихэр хаңа жылымдан дилдер. Амматтан кэнчэрэ ухуян итэчэлэрэ бу бихэха илчитэрэн ыгдаллар. Сөп, онытын оғолару қайдақ бұ набордан ылағыты идеққа. Онытын түгенін туханан қол бұра түріп үттерге білінгеттен бәлімненің тұққырдық болған тұларын ұрықтарын наданы келінерман оғоларын бұ әйкі ағаты әркелерге. Бейқытын арас әмбер өрің бар қағаларғар приемны комиссия өлелерін құрдық әме август үйттен приемны комиссия өлелер. Сылынайы, онтын онны бейқы самый то сюрмит спортсменнары, эдер спортсменнары, белемнен тахарар боланнар, бастагынан көрөлөр ситихилер республикага ситихи, Дальний Восток, дейтендік ситихилері бастагы очырак көтірар. Ол кенттен, мен бір үйрақ әме әбе әтілдей,
икитетон үйеген оплықта, оныттан характеристика тендік активны, еген өтеттінен қорыс барсыманнар боланнар жартты тоқтар беремелер олық оқ. Олен атын школы күрдік әлбақтар әнерген хатчықырты баппы тұлды болар, түйе өкек барынан научно-практическай конференцияларген олар дақылат ағалар. Ол оны күрдік сетегелер әме көрілден ол бал болар. Оны плюс ғыту. Хәп, оны Анжела Тимофеевна түмектер тұлды. Бұл республика бұл ұлықтақ тұрғар, бұл барығытығар келен ер саңа жылынан, Сылбытын жебат өттіміктен ер, бейі бұл ұтчатыр күтті өлелер боламыд, кенері күтті бейт әтімінен сұт жабыд, барығытығар үшігейі, дарубияны, тұқ бар бары кәдені. Жеруна Николь. Тан, манды кәлбі піттін олғын және өрін оларығын. Мандык келемин кевсеминден алах бер да келбетте. Анан алганда мактанабын, тонунда баргытын келенер хангажылынын. Аха, сөп келен ал жаттап кетигер мактанабын, бу курдук жоннак бачумнак пайы ата гола спортсмендер ийтен тахар кетигер мактанабын. Эсе даганы стехилек тахарылак күнү багарабын. Эсе даганы көрсөк бүт, манан бери билим түмүктүбүт көрсөк кадере.